Tere! Mina olen Kristjan Prii ja täna lahkame ÜRO toidupakki. Toidupakk kaalub 1,5 kilogrammi ja on laias laastus 3200 kilokalorit siis toiteväärtusega. Näeb päris uhke välja, aga teeme ta lahti ja vaatame, kuidas ta siis toimib. Mingit sellest märgatavat rebimiskohta mail ja proovime siit poolt ka, äkki on siin mingi nipp. Ei, niipidi ei toimi, äkki on siin pool. Ei vaista siin pool ka olema, äkene küll. Võtame noa käiku ja proovime noa. Esimese asjana, mis siit kohe välja tuli, on kuivpiirituse komplekt. Tundub olevat nii pliit, ka tikud on siin komplektis ja ka siis piirituse tabletid. Ja siin on veel juures, mida ma esimest korda vist näen. 4 veepuhastustabletti on ka siin komplektis sees. Äkene küll, paneme need korra kõrvale. Soolased küpsised, veel soolased küpsised. Sukkur, ketchup, Meksikan soos. Me eeldame, et see on siis sellainen indiapärane menü. Nii, see on siis joogi... Eraldi siis on ära pakendatud joogipakid. Väga äge ja neid on siis siin igat ühte on päris mitu tükki. Äkene küll. Aga me ei ole veel leidnud ühtegi suur põhirooga. Nõnda, müüsli, üks pakk. Ooo, kaks pakki müüsli. Luitsukommid. Maasikamoos. Ja... juustumääre. Närimiskummi, pooltume šokolad ja siis on mingisugune fruitselli. Huvitav, väga põnev. Oh, nüüd saame vist mingisugused suurem toidupakiga kätte. Nii, siis on need mingisugused väiksed oad ja lambaliha. Võib-olla päris hea. Järgmisena on... kahte erinevat sorti oad. Kanavorstikesed juurvilledega. Ja söökiristad on ka nugakahvel lusikas. Ning siis tagavaraks on igaks suks veel küpsist. Siin päris põhjas on lihtsalt salfrätikud. Nii, mis asi see on? Toiteväärtused, allergi... Nii, siis on eraldi välja toodud menü. E102, E110, E340, 404, 450, 202. Päris palju E-sid. E-d on head. Siis on niisked salfrätikuid, mis on ainult üks pakk mingil põhjusel ja siis on taas suletav kilekott, et siis siia saab siis panna ka siis prügi või siia panna prügi ja siis sellega üle jäänud rangaas võtta. Nii. Kuna pakki peal oli kirjas, et võib süüa nii soojalt kui külmalt, et siis me proovime kindlasti mõlemat varianti. Ja kuidas need toiduplakid siis, noh, enamus jaolt on nagu mõeldud, on, et kui te panete vee siia sisse, topsikusse, ja te panete siis selle avatud toidupaki niimoodi siia vee sisse, võtate ülevalt selmalt ilusti serva lahti ja asetate ta siis nii-öelda kas siis tablettide peale või lõkkesse või ingisse muu kuuma peale, et tõsõnaga keedate seda siin üks 10-12 minutit, kuni toit siin sees läheb soojaks.
ja siis saab otse pakis süüa. Ja enamus juhtudel, kui te ei ole väga nagu peps, siis selle vee, mis te siin olete ära keetnud, siis sellest saate pärast teha siis kohvi või muud jooki endale. Et see on siis suures laias see põhimõte. Aga alustame siis pearoost või? Alustame pearoost ja proovime külmalt. Nii, ja see on siis kanavorstikased juurvilledega. Nii, rebimise test. Rebib päris hästi. Lõhnab ka hästi. Kui te siit lähemalt näete, et siis siin suuresti on mais ja herned. Paneme kõik korraga koos potti ja teeme nad soojaks ja vaatame, mis siit tuleb. Siin oli see järgmisena läks erinevate ubade hautis. Nii. Ja siis teine pearoog, milleks on siis lambaliha mingisugust ubadega. Ja kuna ta on siis sukkane suur pakk, et seda on siis mõistlik alguses siit alt niimoodi lahti rebida, et siis pärast saab seda nii-öelda laua peale panna, et ta püsib nagu paremini lahti ja saate siis seda nänni sest lihtsamini kätte. Teeme nüüd lahti ka, et me ta ei plahvataks. Tunnistada, et see rebimisosa siin töötab suht hästi meil. Paneme siia kõrvale. Nii, kuigi meil on lõke olemas, siis me ei saa ikkagi testimata jätta piiritused olete. Teeme juhendi järgi. Sedasi tuleb päänata. Nii. Ja nüüd peame seda usesti sirgele pinnale saama. Ah, okei. Okay. Me paneme siis kõigepealt ühe tableti. Ja paneme ta põlema ja vaatame, kui kaua ta siis põleb. Nii, ja katsetame siis tikke ka. Nii. Nii. Meil oli siis meil on siis kolm pakki küpsist siin. Kaks neist on soolased ja üks on magus. Ja paneme selle ühe soolase täitsa kõrvale. Aga teeme mõlemad korra lahti ja vaatame, et kas neid kannatab siis ka võib-olla toidu kõrval ammustada. Sõrmedega ta ilusti lahti. Suhteliselt neutraalne maitse on, kui siis on pehme. Kõik sopii ja hakka proovima siis magusat. No kui soolase küpsise puhul ei saanud aru, kas ta on siis nagu soolane või nagu lihtsalt maitsetu, siis magus küpsis on magus. Ja muidu täpselt sama küpsis. No. Suht tugevalt leige, aga keema vesi ei läinud. Ja ta kohe-kohe kustub ära ja sai just 8 minutit täis. Et võib lugeda tema elu heaks siis olenevalt ilmast ja sellest umbes siis 8-9 minutit. Nii, aga paneme sinna kohe mitu tükki juurde ja ajame selle vee korralikult keema. Selleks, et see toit ilusesti kuumaks saada, me pidime panema ära kõik piiritustabletid. Ja natuke näeme seda siin järgi. Ja hakkame siis proovima, kuidas nad siis soojatanud. Ja võtame kohe siit potist. See on nüüd siis lammas ja herned. Nüüd tuleb ikkagi öelda, et soe toit on ikkagi parem toit. Nii, järgmisena erinevate herneste ja ubade komplekt. See on ikka soojalt. Ikka, mis on külmalt hea, on soojalt veel parem. Vaatame, kas meil õnnestub siit vorstikega ka veel kätte saada sellest vorstikest ja ubade komplektist. Ei saa.
Aga tuleb tunnistada, see nendel nendest kõigest kolmest oli kõige mõtetum. No, et maitse on kuidagi lahja. Nii. Ja ongi põhiroogadega kõik. Ma pean kahjuks tunnistama, või mitte kahjuks, mul on väga hea meel tunnistada, et mulle tohutult meeldis erinevate ubadega hautis. Ja see oli tõesti väga hea. Et kõikidest nendest siis nii vortikestest kui ka siis lambahautisest oli see minu maitse meele järgi kõige parem. Nii. Aga lähme tasakest edasi ja vaatame, mis meil on magustoiduks. Et kuigi toidupakiga on ketsup on kaasas, siis esimese korra kohta, kui ma seda toidupaki sein, siis ma ütlen, et ükski neist ei veel ei vajanud ketsupit lisa maitsestamise jaoks. Aga maitse poolest proovime kohe kindlasti ära ka Mexican soos, Mehiko kastme, et mis see endas kujutab. Proovime soolase küpsisega. Siin on nähtav rebimiskoht. Ja peaks väga palju juurde panna. Ja nii öelda soolane küpsis on nii maitselage. Et seda Mehiko kasvuna maitset ei ole kui peaaegu üldse tunda. Natukene tuleb sellest äädikalist ketsupi maitset, aga tegelikult on ta vist päris terav kraam. Päris äge. Ketsupit ei hakka proovima. Aga nii, järgmisena on juust. Pakis. Tegemist on siis sulajuustuga ja kui ma õigesti mäletan, vähemalt väljanägemuse poolest, on täpselt samasugune ka olemas USA toidupakis. Ja USA toidupakides osadel on ka selliseid, kus on jalapeno juust. Ja need olid päris head. Aga välimus võib olla petlik. Näed, proovime maitset ka. Ja sellel ei ole sellest nähtavat revimiskohta. Tundub, et ma siit... Aha, võibolla saan isegi kõtti. Nii. Ma panin nüüd seekord natukene julgemalt, kuna tegemist on siis selle mageda küpsisega või soolase küpsisega. Lõhnab sama. No tundub küll, et see on küll täpselt sama tootja, mis on selle USA toidupaki omal. No et aga see soovib küll selle küpsisega väga hästi kokku. Ja lähme natukene siis magusamaks maitse poolest ja proovime maasika moosi. Patsit tuli küll väga hästi seal küljest ära. Ja võtame siis magusat küpsist, proovime magusa küpsisega. Kõne suhteliselt vedev tarretis. Nüüd aitu okei. Ja magusatest suhteliselt suurtest asjadest on veel... Ma ei tea, siin oli peal mingisugune puuvili. Aga välja näeb kui marmelaad. Nüüd on vist tõenäoliselt on marmelaad. Natuke siuke räme keemia järelmaitse on.
võib-olla see on mingi stiil neil. Juba tõeltab hammaste külge kinni. Nad suuke võib-olla natukene, ma ei tea, õli, bensiini, midagi suukest miksi poolselt maitset. Ja siis on šokolaad. Ja siin peale oli kirjutatud, et sisaldab kakaod 43% miinimum. No, et see võib päris põnev olla. Ja arvestades, et toidupakk on nagu ta on, ei ole see ei ära sulanud ega kuidagi kokku vajunud. Kivikõva küll. Ja suhka suht tavaline. Täiesti juba kõik. No vahet loomu. Ma usun, et seda oleks mõistlik võibolla või mitte keeta, vaid kuuma vees ja seda lagundada ja teha endale jooki. Nii. Et kõik on söönud, kõik on rahul. Sama reegel nagu ikka. Kõik ülearune kraam, mida veel saab kasutada. Saab nii öelda sellesse kotti panna, mille ma ka kohe teen. Ja igaks juhuks kui tagumikulapid. Ma panen taskusse, et ei tea, millal neid võib vajada.